Kasih bagian lo. Hari ini hari yang membuat gua sangat bahagia. Gua seneng lu ada di sini. Jangan lupa bagian gua. Pasti. Kita. Yang pasti bukan buat Naofi. Naofi, boleh mau tanya, antara ini sama yang ini bagusan yang mana? Bagus dua-duanya, Bule. Jawabanmu sama jawaban dia sama aja. Atau mungkin itu sifat dasar laki-laki jika dihadapkan pada dua pilihan. Nggak bisa memilih. Kalian bilang semuanya bagus, padahal kalian sebenarnya ingin mendapatkan semuanya demi menutupi ego kalian semata. Emangnya menurut Bule, di antara dua bunga ini, bagusan mana, Bule? Nggak ada yang bagus. Tadi katanya suruh milih. Bule tidak bisa memilih karena bule itu wanita. Wanita itu ditakdirkan untuk dipilih, bukan untuk memilih. Mas. Iya, Bule. Kosike, ini apa ya? Itu bukan apa-apa, Bule. Bukan apa-apa kok ada di tokonya situ. Ini tak ambil, yang satu buat di kamar, yang satu buat tak kasihin pujaan hatiku. Maaf, Bule, tapi bunga itu bukan untuk dijual. Dijual, Bule, jelas-jelas emangnya bunga-bunga di sini dipajang doang, kagak dijual. Diambil aja, Bule, ambil. Harus dijual karena pembeli itu adalah raja. Terus penjual? Bala raja. Bang Opi so tahu. Bagus bunganya, Bule. Iya. Cakep. Cakep. Kayak Bule. Waktu masih muda. Apa ya? Hah, lo kok? Kenapa kau? Cengar-cengir aja. Hah? Kang Boski kepo. Biar tuh, kenapa? Semalam tuh saya ke rumahnya Neng Sari. Nah terus? Alhamdulillah, sekarang teh Neng Sari sudah mulai suka sama Plongo. Itu lagi, nah. Tentang asmara kau saja yang kau omongin. Hah, kau tidak tahu situasi lagi mencekam nih, tanggal Romat. Saya juga mikirin itu atuh Kang Boski, tapi bawaan saya teh emosi terus. Kalau mikirin si Borokokok mau kuasai pasar makmur, ya mendingan mikirin Neng Sari atuh. Kembali lagi. Aduh. Neng Sari pasti lagi ketakutan sekarang. Minta pelapak ya. Bang, udah datang. Bagus. Selamat datang semua. Selamat bergabung semuanya. Lo jangan macem-macem. Dan ingat perjanjian kita. Tenang aja. Gua nggak pernah ingkar janji. Begitu makmur menjadi milik gua kasih bagian lo. Hari ini hari yang membuat gua sangat bahagia. Gua seneng lu ada di sini. Jangan lupa bagian gua. Pasti. Kita tinggal menunggu nanti malam. Dan akan sangat menyenangkan buat gua melihat wajah ketakutan mereka. Mampus mereka. Gua minta lu orang tetap waspada. Sewaktu-waktu Rohmat bakal datang. Pokoknya pasar makmur nggak bakal kita kasih sama Rohmat, Bang. Tetap kita pertahankan. Roh, jangan pakai kekerasan. Gua minta jangan pakai kekerasan. Yo mama, tidak bisa kakak Bu. Rohmat harus dihadapi dengan kekerasan. Pagi. Duduk. Makan, minum, jangan sampai diri. Duduk. Gak baik. Ya, maaf Bang. Gua ngopi dong, tuh. Udah tadi, Bang. Udah, Bang, tadi ngopi mulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana lu? Nggak kemana-mana, Vi. Mau jaga-jaga aja. Takut Bang Rohmat datang. Terus kios tutup. Ya, untuk sementara waktu nggak jualan dulu gue, Vi. Sampai kapan? Ya, sampai aman. Jangan berlebihan. Takut sama orang. Takut tuh sama Allah. Lagian gara-gara si Rohmat masa lu kagak cari nafkah. Neng Sari, pulangnya teh kok cepet? Sari diminta pulang cepet sama Bang Gondrong, Kang. Takut terjadi apa-apa di sini. Kang, apa benar Bang Rohmat mau nyerang lagi? Nggak tahu, Neng. Tapi kita teh selalu siap-siap dan jaga terus setiap malam. Benar apa kata Kang Gondrong? Lebih baik Neng Sari pulang lebih cepat. Akan nganterin ya. Nggak usah, Kang. Sari duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Sari hati-hati ya. Iya, Kang. Neng Sari, Iya, Kang. Neng Sari teh nggak bilang hati-hati sama Akang. Hati-hati ya, Kang. Nggak bisa. Bang Boski juga hati-hati ya. Iya, Neng. Terima kasih. Neng juga harus hati-hati, nah. Iya, Bang. Sari duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Boski, hari kamu teh kenapa makin datang ke sini? Seharusnya cuma plongo yang dibilang hati-hati sama Neng Sari. Iya, saya datang sini mau pingin minum kopi, nah. Neng Sari kenapa cepat sekali tutup, dah? Hah? Awah gelap. Ah, sekarang aman. Gak ada satu orang pun yang mengganggu kita. Kamu ngitilin saya, Bang Faruk? Tidak. Mungkin ini takdir untuk Bang Faang. Supaya Bang Faang itu mendengarkan sepatah dua patah dari seorang anak. Emang mau ngomongin apa sih? Bang Faang, Dek Habibah itu orang yang solehah. Perempuan yang baik, akhlaknya baik. Apalagi? Oh, jadi kamu ngintilin saya tapi cuma pengen ngomong itu. Sebentar. Ana rasa jangan buang-buang waktu antum untuk menunggu sesuatu yang nggak jelas, nggak pasti. Pilihlah sesuatu yang pasti, yaitu Dek Habibah. Bang Faang, hidup untuk diri sendiri itu akan merasa pendek dan melelahkan. Tapi kalau kita hidup untuk orang lain juga, bukan hanya untuk diri sendiri, hidup itu akan merasa panjang dan menyenangkan. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ini jangan terkecoh oleh tipu daya syaiton, di mana syaiton itu bisa memutarbalikan yang salah menjadi benar, benar seakan-akan itu jadi salah. Ayolah, sadarkanlah pikiran dalam jiwa antum, dalam kepala antum. Sesungguhnya yang anda kasih tahu ini adalah sesuatu yang benar. Jangan terkecoh oleh syaiton.